Panisagar sub division ni bsing yo North Tripura Bru Raichak Raicham United Party rao tini awareness campaign khe tong ou. Akhe aro wo Jurilongkai ni primary committee ni brouh rao pho no maising yagphi ou. Akhe tini yo bo Raichak Raicham ni regional party ni tini yo laithanai MP wo candidate ongnaiha bung pho no thanng ye attend tong sing ou. Zaga gboing gboing para gboing gboing sing yo khe thanng ye brang tini yo awareness campaign khe ye tong ou. Buskang ni panchayat election ba TTAADC ni election rao no brang naihoih ye bari khe saohthaih ye samung tanglaipai ye tong ou. Zaga gboing gboing sing yo, para gboing gboing sing yo primary committee khe ye tini yo sara Tripura wo bo party no kraoh khe tuisa nai ni baoh panda wo, akhe Kaubru language, Kaubru no mani kau saing thing pho no brang bo saingmungma tong ou. Akhe Bru ha ADC pho no saing ou brang boro wo. Tini 23, tal 3, hing khe bosi 2000, bosi 25 ni sal kaham wo chung Panisagar 58 constituency ni bsing yo khohsi yagmo Jurilongkai Bru Raichak Raicham United ni sub divisional committee tuithemo bai khe ye tini yo bo tini Hiskang ADC village, Chukidar Para, boro wo chung Bru Raichak Raicham United ni ong ye Bru ha Autonomous District Council, akhe Kaubru kau recognition, akhe chini Bru jati ni thangmari, chini sningmari, akhe chini sningmari chung pho keha India haktor wo chini identity laruhmo bo panda wo chung awareness campaign khelai ha. Awareness campaign khelaimo ni deing yo no boro ni lugo rao, ro ni usom rao khakchangmo bai khe bo Chukidar Para ni tini yo chung no Bru Raichak Raicham United Panisagar Divisional Committee no khakchang soi la soha, akhe aboro wo chini ang sasa no Bru Raichak Raicham United ni Supremo President ang sasa pho no tongsoing ou, ro wo present. Ar khe ye boro wo 75 family ka ou, bo para wo, Chukidar Para wo, boro wo chung tini yo Bru Raichak Raicham United ni Bru ha Autonomous District Council bo ye buskang wo chung haba kaham la ye chini jati ni identity rema, chini survival, chini existing laruhmo bo panda wo brao pho kha sa ye, kha du ye, khakchang ye, kha phuh ye. Tini yo boro para kho wo chung primary committee khrouhskuh no tui ye khalai ha. Are ong ba ye khrouhskuh no tui ye khalaimo ni akhe vice president, treasury, akhe tre tre members joto maising phai ou. Abo ni loge loge wo Panisagar constituency ni bo Jurilongkai ni sub divisional committee ni bromnang chini Dara Sing Reang, akhe abini loge wo chini bromnang boro divisional committee ni secretary bromnang Dhirenjoy Bru, akhe maising phainai boro committee ni, divisional committee ni vice president bromnang Bipendra Bru, akhe boro para kho ni karbari, bromnang karbari lasing ye ro tongsing phai ou, are ong ba ye bono khakchang ha, kha phuh ha, je khe ong pho chini Bru jati ni mmung wo keha chung pho Autonomous District Council nangnai, akhe chini mma ni kau nangnai hing ye brao bo demand no khaphuh ye, khakchang ye, chung pho bo samung no tangnai tini nching yo. Khe miya phuh wo pho no chung Rohomsora ADC village wo primary committee khai phai ou, are ong ba ye tini secondly boro wo chung hahphai ha, Chukidar Para wo brao pho chung pho khakchang ha bo samung no chini jati ni bo ye chung tang ye thanngnai. Hing khe are khe hing ye boro primary committee khathoilai ha, khathoilaimo nching yo taoh wo chung out taking, chung pho hampanda chini kau yachaoh ye chini smai no chung yachaoh ye lalai nai. Ang bai aini loge loge wo brao hing nai. Taoh wo joto hinglai nai, boro joto committee, primary committee mthoh tongnai, akhe ro executive advisor je maising phainai rao, brouh gbangma khe no chung maising phai ha. Ang bai taoh wo aini loge loge wo brao pho no hing nai. Ang bai joto Tripura bsing yo tongnai, akhe Tripura haktor, Tripura haste ni phathar wo tongnai, Assam wo tongnai, Mizoram tongnai, chini Bru takhumkhu mma-mpha rao, chini intellectual, chini advisor, chini emergency decision committee lamainai rao, choung ye lamainai rao, akhe tre tre ha bo haklai khe tongnai rao, toiba toiklai khe tongnai rao, joto sinai rungnai rao, siya ringya rao no sosa ye, bodei khe joto zaga wo pho primary committee khathoih ye, chini mthoh bangrimo bo panda wo, all over Tripura wo chung pho dai phroi phroi, chung chele same thing ka ou, abo brouh je para wo bo nai tongnai, bo YouTube dei nai tongnai, bo news channel dei nai tongnai, brao pho no nuh kha matro, nuh khe chung bai khe krunglai ye, bo kauthai bai khe krunglai ri ye, nrao pho no khatungmo, khajamo tong khe, bchija khe, nrao pho primary committee khamo bai chung no ringmai ou, chung no sirimai ou, bo kauthai sa no tini yo chung oath taking khelai nai, bo jati ni ham panda, Bru ha Autonomous District Council mehmani bo panda bo smai no chung joto yachaoh ye lalai nai. Ang Bru jati ni ong ye, ha bai jati ni khe samung tangnai. Bo Bru ADC mthoh ni ang kaoh ye thanng ya. Nang khe buskang wo se ang hingnai. Uklau wo le ang tre le pherao si ya. Bru ha Autonomous District Council mai ya ha ni ang kamo thaohmai ya. Ang ang no being je sa ye tong pho, ang le bo samung no le tre le bera si ya. Nang khe ang Bru ha Autonomous District Council BADC bai jati ni khe thoi pho, akhe rangma pho rinai. Bo Bru ha Autonomous District Council BADC bai jati ni ham panda smai le oro khuising pho kham ye thanngmai nai ya. Toi yo khuising pho chao ye thanngmai nai ya. Ma hing khe Bru ha Autonomous District Council BADC bai jati no hamyagmo ni baoh ye ang bo smai no aini khaphang gboima bai khe ye yachaoh ye la ha. Khakchang ha, Bru Raikchak Raiksom United ayu lautho. Bru Raikchak Raiksom United ayu lautho. Raikchak Raiksom ni mmung omoro tongsi thou. Raikchak Raiksom ni mmung omoro bo purthimbi yo tongsi thou. Raikchak Raiksom. Khakchang ha joto no Raja ni Khubo channel bai krung ye tongnai rao no tre buskang wo video kta maisa nai ni baoh panda wo nang krung tong di.